Hayat bir filmdi, bizde yönetmen. Çözdük hayatı ve harcandık işte. Tepeden bakma, insanız insan. Yaşananları anlatıyoruz size. Son çıkış, bu gençlere yol ver. Dışlama bizleri, önce bir el ver. Sönmesin hayatlar, gence kulak ver. Vardır bir yarası, dinle birader. Yaşananları kolay mı sandın? Sokaklarımda öğrendim her şeyi. Burası son çıkış, uzat ellerini. Dışlamayı kesip dinleyin bizi. Sürüklendik maddeler peşinde. Hız öfke nefret doğdu içimde. Çelme takıldı ulan her birimize. Şartlar yüzünden düştük bu hale. Tepeden tırnağa bir Anadolu'yum. Ben de buralı ve buranın çocuğuyum. Alma elimden yaşama sevincimi. Hadi kızım, hadi canım. Hadi yavrum, hadi. Yeni çocuklarıyız. Bırak her şeyi, gözlerini aç bir bak. Ne oldu lan? Kırma bizleri. Gel semtime gel, içimize gir bak. Şekiller dağınık, gel bizi zapt et. Dışlama bizleri, önce bir keşfet. Biz son çıkışın deli çocuklarıyız. Kimseye zararımız olmaz kardeş. Hayaller peşinde koştuk hep biz. Bir bize mi kördü olan gözleriniz? Her nedense dışlanan kesim değil. Kafamız bozuk ve biz keşif değil. Yaşama ağır ve Makastan mı bahsediyorsun sen, ha? Koptuk bu hayattan. Rıdvan gibi ölen birçok insan var. Bura dur de, son çıkış bu son şans. Kanayan yaramıza tuz basma. Bırakıp gitme savaşın ortasına. İtici gözlere maruz bırakma. Sen bu gençleri bağla hayata. Altın kalpli gençleri görmeyin hor. Yaşanan hayatlar inanın çok zor. Yargılamadan önce birazcık kafa yok. Biz mi istedik bu hayatı, bize sor. Burası son çıkış, sürekli dilimde. Her gün o aksiyon ayrı tehlike. Metrekaresine tonla dert düşer. Buralarda yaşamak kolay değil be. Köşe başlarında mevzular derin. Farklı düşünceler, kafalar tilki. Kimine göre burası bir korku filmi. Yaşamasını bilenin neşesinin sebebi. Uzakta can verdik, baş koyduk. Engebeleri açtık, biraz yoruldu. Hayallerimiz vardı, patladı gitti. Düştük kalktık, yolumuzu buldu. Anlaki korku salar bu memleket. Emin ol tüm güzellikler burada. Korktuğunuz bu yer inanın cennet. Biliyoruz bir gün sevilecek elbet. Çok doz yuttun mu? Var mısın lan bir daha? İşime gelir. Hadi kardeşim. 3, 2... Beklesene lan!